Om Shanti. โอมชันติ แสดงการไร่รำของการซ้อมพันสกาเปลี่ยนใน1 วินาที ไม่ว่าสถานการณ์ใดก็ตามมาอยู่เบื้องลูกเป้าหมายเสมอว่าสิ่งนั้นควรจะเปลี่ยนใน1 วินาที ไม่ว่าธรรมชาติและสันสกาเก่าใดก็ตาม ขอให้เป็นการเปลี่ยนแปลงและกลับมาสูงส่ง ขออย่าได้มีสันสกาเก่าหรือนิสัยเก่าใด หลายคนจะพอใจกับการเปลี่ยนแปลงของลูกมีเป้าหมายเสมอ อย่าได้ให้ใครมีประสบการณ์กับความทุกข์ใดจากพฤติกรรมของฉัน Om Shanti, welcome. โอมชันติยินดีต้อนรับสู่อวัคติปาริวาสแสดงการไร่รำของการสอดคล้องของสัจจาค่ะหัวข้อของวันนี้นะคะ เปลี่ยนใน1 วินาที Om Shanti โอมชันติทุกคนโอเคไหม ทุกคนสบายดีนะ ดีมากๆ เมื่อเราอ่านอเวกมูลีในวันของอ่านกันวันเสาร์ค่ะแล้วทางอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมีการทบทวนประเด็นเล็กๆประเด็นสั้นๆเพราะเราคิดว่าเราคงจำไม่ได้ค่ะดังนั้นเนี่ยก็ควรที่จะมีการอ่านสิ่งที่เรารับฟังนั่นแหละนะคะ ก็เป็นส่วนเล็กส่วนน้อยค่ะของอเวกมูลีแล้วเราเองก็ทบทวนมูลี969ในเดือนมกราคมเราคิดว่าเราควรจะทำอะไรบางอย่างที่ต่างไปตนเองก็อยากจะฟังสิ่งที่บาบาพูดถึงในปี969ตอนที่บาบาเปลี่ยนไปเป็นอาเวียกันนะคะบาบาได้พูดอะไรหลายอย่างว่าเราเองนั่นน่ะก็มีหลายความคิดนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมูลีแล้วมันมีความคิดเยอะแยะมากมายบาบาก็มาค่ะ แล้วก็มีสารและบาบาเองก็ให้คำตอบกับทุกๆเรื่องนะคะ ซึ่งชัดเจนมากๆบาบาจะมาในทุกวันผู้นำสารผู้ดูแลนะเกี่ยวกับเรื่องของกล่องบาบาทุกๆเรื่องค่ะ มีความชัดเจนมากๆในเวลาที่ผู้คนนั้นให้แบบว่าใส่ในซองจดหมายอ่ะบางคนเขาก็ยังทำอยู่รู้สึกว่ามันเป็นเอ่อเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลเลยนะคะ ที่จะใส่เงินในกล่องของบาบาอยากไม่มีใครคิดว่าเป็นเพราะฉันได้มาเป็นเงินของฉันบาบาได้ทำให้หลายอย่างมากที่กระจ่างขึ้นดังนั้นตั้งแต่มกราคมเนี้ยที่ผ่านมาเราก็เริ่มต้นมีการทวนมูลีสิ่งที่ได้ยินได้ฟังไปนะคะในระหว่างนั้นอันนั้นคือปี73นั่นหมายถึงเราอ่านส่วนหนึ่งของมูลีไม่ได้เป็นแบบว่าส่วนเต็มเลยด้วยซ้ำค่ะนั้นเราก็ยังคงมีไอเดียเพิ่มว่าเมื่อบทบาทเปลี่ยนการเปลี่ยนในระบบในโครงสร้างนั่นคือเรื่องหนึ่ง
และเมื่อบาบาบอกว่าในการกลายเป็นตัวอย่างบาบามักจะพูดว่าบาพูดไว้ในมูลีเมื่อนักธุรกิจจะต้องไปที่ไหนก็ตามค่ะแล้วเขาอยากจะขายของเขาเนี่ยเขาก็จะต้องเอาตัวอย่างที่ดีที่สุดของเขาใส่กระเป๋าเดินทางไปด้วยนะคะเพื่อที่จะเอาไปขายของพวกนั้นนะฉันจำได้ว่ายังเด็กอยู่เลยตอนนั้นฉันคงจะเป็นคนที่บาเอาฉันไปด้วยนะบาจะเอาฉันไปโชว์ให้คนอื่นได้แล้วหลายครั้งบาก็จะพูดลูกทั้งหมดนั้นต้องกลายเป็นชิ้นส่วนเป็นโปรดักต์ที่พ่อจะเอาไปไว้ในตู้โชว์ได้ค่ะเวลาที่เขามีร้านเขาก็มีตู้โชว์เพื่อที่จะเอาไว้แบบแสดงเอาไว้ให้ดีที่สุดนะแล้วฉันเองก็จะต้องไปทุกที่เลยพร้อมกันกับบาจะได้เอามันออกมาแล้วก็โชว์บอกว่านี่จะเป็นแบบนี้นะนี่คือพ่อทำให้ดูเป็นเช่นนี้มันก็เป็นความรู้สึกวันหนึ่งบาก็ว่าวันหนึ่งลูกก็จะอยู่ในตู้โชว์ของพ่อบาก็จะเป็นตู้โชว์ของโลกเนาะเราก็บอกเนี่ยแหละฉันอยากจะเป็นเรื่องน่าสนใจมากจะเป็นตัวอย่างได้อย่างไรไม่ได้มองว่าไม่ได้มองซีเนียร์หรือ brother sister การเรียนรู้นั่นก็ต้องมาจากทั้งหมดเราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะและหากเรามีธรรมชาติของการชอบเรียนรู้ค่ะเราก็จะเรียนรู้สิ่งต่างๆที่ดีๆเสมอมันก็จะไม่ได้มีอีโก้หรือความดื้อรั้นว่าฉันรู้ทุกเรื่องแล้วไม่มีความจำเป็นต้องเรียนรู้อะไรอีกบางคนเขาก็บล็อกการเรียนรู้ของตนเองเขาก็เลยไม่มีความก้าวหน้าตอนฉันอยู่ในเดลีเนี่ยในอินเดียเนี่ยค่ะซิสเตอร์หลายคนที่อยู่ในอายุของฉันเป็นส่วนใหญ่หลายคนก็มาเขาไปกันปีละ2 คนนั่นอยู่ในวัย80กันนะคะอายุ80เช่นทุกคนอาจจะไม่ได้แบบว่าเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยเนาะไม่ได้รู้ว่าไอ้ตอนนี้เป็นยังไงแต่ฉันก็โชคดีเนี่ยฉันรู้เล็กๆน้อยๆของทุกอันพอเวลาที่มันมีอะไรบางคนทุกเขาก็แบบว่าล้าสมัยไปแล้วตกรุ่นเหมือนพวกเขาก็ยังคงอยู่ในความเคารพตนเองการไว้วางใจความเคารพตนเองต้องทำเป็นเช่นนั้นกับคนอื่นด้วยว่าเราเรียนรู้จากผู้อื่นไม่ได้แค่จากตัวเองเท่านั้นแต่เราเรียนรู้จากคนอื่นๆด้วยกันดังนั้นเราก็จะกลายไปเป็นตัวอย่างค่ะหรือเป็นของตัวอย่างเพราะว่าเราได้เอาคุณสมบัติเหล่านั้นข้อมูลเหล่านั้นแล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายแม้กระทั่งจากยุคสมัยใหม่เนี่ยเพราะเรากำลังมีชีวิตอยู่ในตอนนี้ดังนั้นเราจำเป็นต้องเรียนรู้ต่างๆเหล่านี้เล็กน้อยนิดนะคะดังนั้นเนี่ยตัวอย่างเนาะมีทั้งส่วนนะคะไปถึงทุกอย่างอยู่ในของตัวอย่างนั้นไม่ว่าจะพูดยังไงเดินยังไงหรือรูทีนของเราเป็นแบบไหนหรือเราจะแต่งตัวแบบไหนยูนิฟอร์มที่เราได้มาที่เราได้รับนะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีเป็นของตัวอย่างมีคุณสมบัติทั้งหมดมีคุณภาพเนาะมีทั้งหมดค่ะสิ่งที่บาให้เรานะคะใน object signal นั้นก็เป็นเรื่องน่าสนใจมากๆแต่ที่กุศามักจะพูดเสมอเมื่ออะไรบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะเป็นการทะเลาะโต้เถียงหรืออะไรก็ตามแล้วประเด็นนั้นอาจจะเกิดขึ้น3 นาที5 นาทีแต่ที่กุศาบอกว่าประเด็นนั้นมันฉลาดมากนะเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วมันก็จากไปแล้วเราล่ะทำอะไร เราไม่ปล่อยให้มันไปแล้วจับมันเอาไว้แน่นมากๆเลยเพราะเรื่องที่เกิดปล่อยให้สเตจของเราลงไปอีกทำให้โยคะของเราถูกรบกวน
แต่ว่าสถานการณ์เนี่ยฉลาดกว่าเราเนาะมันมาแล้วมันก็ไปอ่ะขณะที่เราอ่ะยังไม่ปล่อยให้มันไปแล้วก็จับมันเอาไว้อ่ะฉันก็จะจำสิ่งนี้เสมอมันมีบางอย่างที่พวกลิงลีลูกจะแต่เองก็บาบาอยู่ในจิตใจหรือสถานการณ์ในจิตใจของลูกล่ะทุกความคิดเกิดขึ้นในจิตใจของฉันก็มักจะถามตัวเองเธออยากได้บาบาหรือเธออยากได้สถานการณ์ล่ะคำแนะนำเนี่ยที่ทำให้เธอกังวลหรือว่าความโกรธหรืออะไรก็ตามที่มันเชื่อมโยงกันกับสถานการณ์ไม่ฉันบอกว่าบาบาไม่ใช่พูดคำว่าบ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 ารู้บาบาจะช่วยบาบาจะให้พลังกับฉันบาบาจะปกป้องฉันเมื่อใดก็ตามที่ฉันต้องการอยู่ที่ว่าเธอจะจดจำพ่อหรือจดจำสถานการณ์นะเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากสิ่งที่เราต้องมีคือการเปลี่ยนแปลงให้ได้ใน1 วินาทีอะไรบางอย่างที่มันเกิดมันยังไม่ได้ทิ้งจะไม่ปล่อยให้มันทิ้งรอยประทับเอาไว้ความเจ็บปวดเอาไว้พระบาจึงบอกนะคะสถานการณ์ใดก็ตามที่มาอยู่เบื้องหน้าลูกขอให้มีเป้าหมายเสมอว่ามันควรจะเปลี่ยนใน1 วินาทีถ้าหากเราปล่อยให้มันไปปล่อยให้มันจากไปบางทีมันไม่ไปเนาะเราก็ต้องปล่อยให้มันไปนั่นเธอควรจะปล่อยให้มันไปนะแต่บาก็บอกว่าสันสการและธรรมชาติอาจจะแล้วมันมีการเปลี่ยนแล้วก็กลับมาสูงส่งปล่อยให้มันเปลี่ยนแล้วก็กลับมาสูงส่งอย่าได้ให้มีสันสการหรือนิสัยเก่าใดหลายคนนั้นก็จะพอใจกับลูกเมื่อก่อนการตอบสนองของฉันเป็นแบบนี้รีแอคชั่นของฉันเป็นแบบนี้ตอนนี้ฉันโตแล้วฉันก็มีการเปลี่ยนบาบอกว่าหลายคนก็พอใจกับการเปลี่ยนแปลงของลูกดังนั้นขอให้ตั้งเป้าเสมออย่าได้ให้ใครมีประสบการณ์ของความทุกข์จากพฤติกรรมของฉันความสนใจนี้ค่ะความตั้งใจนี้เนี่ยสำคัญมากๆขอให้ฝึกฝนสิ่งนี้และภายในนั้นขอให้อยู่อย่างเบาสบายมากๆโอมชันติ Om Shanti, dear Mohini Didi. Om Shanti, everyone in Peace Village, everyone in Avyakti Parivar. Double, today is double. It's two big flowers. So greetings to everyone. So Mohini Didi, are you in Madhuban or in Peace Village? Or is Peace Village in Madhuban or Madhuban in Peace Village? How is it working? You remember Dadi Prakashmani and said when she came for inauguration, you were there too. Yes, I was there. And Prakashmani Dadi looked around, went out for flag hoisting, and we did something in the pond. And she said, this will be the mini Madhuban of West. And there will be time that we might not be able to reach Madhuban, but it might be easy still to reach Peace Village. And since I heard that, I remember that anything or everything what we do here, I always say, this is how they do it in Madhuban. I remember one time, one person, they were making sandwiches, and our sandwiches seems to be nice. So that was meant for long distance. So there was one who was short distance. Short means maybe 2.5 hours. So she said, can I also have a sandwich? And no, you cannot get. So I came to know. And after that I said, everyone, like in Madhuban we have takeaway in Bandara, right? And this time they have amazing takeaways for people traveling 3 days, 2 days, half day. And they get accordingly the quantity or even stuff which doesn't spoil or which is like, no. So yes, I am in Madhuban.
Are you all in Madhuban? Yes, you are taking us all to Madhuban, and I think that's the beauty of, having Madhuban in the heart. Brings Now I Madhuban. can't separate, because when I spend long time there, then I come here, then I feel it's same, right? Whether I'm in Shantivan or in Peace Village. I wanted to ask you, Mohini Didi, about keeping Baba's company. There was a Murli 2 weeks ago, and when Baba was mentioning about controlling power, controlling the mind, and he was mentioning if you keep Baba's company, you will experience the power of all powers. And I was wondering, what is your experience and what's your practice and what are your efforts to stay in Baba's company? Actually, it is remembrance of Baba. And in remembrance, either you think of a relationship, or you think of a virtue, or you think about the task. So sometimes, like Baba is my friend, and Karan Karavanhar, Baba, okay, this is it, you do this, I will do that. So when there is remembrance of Baba, I had been thinking, and also it had been coming in the Murli now, that what Baba does when you remember or you are in company, he also in his company, you feel that power which is needed at that time. Like sometimes, let's say power of tolerance is required. And when you are in Baba's company, it's very much like so easy to tolerate. You are not upset about anything. Not only that, but after tolerating, nothing is left in me in the sense of it was so difficult. I had to go through so much. It will be so easy, whatever tolerance. So when you remember Baba, you are in Baba's company. Baba will give you power. Or it's like not feeling that I'm lonely, I'm alone. So Baba's company really means remembrance of Baba. And in remembrance, this is what I experience. And then not only that, but something start happening, which you find like Baba is talking about cooperation within Brahmin family. But here Baba is helping you. It could be through anyone. Some very amazing things start happening too. Because Like start, getting done, and in front of your eyes you see things are happening. in front of your eyes, things So happening. what I'm saying that you are sitting and you are thinking how will it happen. Right person comes, he does what he's supposed to do. I'm talking even at airports or some different places where I just find that right time, right things, and they comfort you because you feel Baba is taking care of you. And I remember one day you mentioned to us that for you there were three things: connection, relationships, and remembrance. And for me afterwards, I was thinking and I felt sometime when I say remembrance, I know, I have to remember Baba, I mean, invoke and bring him back in my awareness. But, if I'm next to you, I will not remember you. I will be with you, right? I only remember someone that is not with me. And I was wondering if there is a little difference between experiencing Baba's presence, being in Baba's company, and being in Baba's remembrance. Is it the same thing, or is there still different forms? Like, do you feel that the company sometimes is a presence which is more than you remembering him? I think that, through your thought, you create the presence, and also we use the word invocation. And I remember Dadi Janki, when she will get up from the chair,
and she has to go to give class. Baba, chalo. First she said, Baba, then she said, let's go. And it's a kind of strength which it gives you that Baba is going with me or I am going with Baba. So if we do not say Baba or think and use the thought Baba, you won't feel that presence. So invocation, it's not that he is with you all the time. So you invoke him. Baba, this is what I have to do now. So it's like you are calling for help or power or company, whatever it is. And that is why I remember one time in Murli Baba said, some children say, we are children anyway. That means we are always in remembrance because we are children. But that Baba said, no, it's not possible. Even I make effort to remember. That means I sit and start Brahma Bhojan and we offer to Baba. And then we start talking and we forget. Of course, Baba never talked while eating, never. But still he mentioned, no, one time his experience that it's like his remembrance is so slippery like mercury. That means you start with it and then after you find you are all talking about something else. Where Baba went now? What happened? So we have to somewhere at least 10 minutes, at least 15 minutes, half an hour, I will only remember Baba, not allow other thoughts, matters, people, nothing to come in the mind. So I think that there are different stages, but definitely we have to make effort. Like some said, Brahma Baba, Shiv Baba comes in him, he doesn't need to make effort. He said, no, I have to make effort. Dadi Gulzar herself said, even if Baba comes in me for so many hours, I still have to make effort to be in Baba's remembrance. So this is like creating the presence. One time, Dadi Gulzar's room, every evening we used to either go to Dadi Janki's room or Dadi Gulzar, 7 to 7:30. So Dadi was sitting like still with her eyes wide open and looking at Baba, a big picture in front of her. So when it finished, I said, Dadi, what were you doing? I was telling Baba, as you are Almighty, I also want to be Master Almighty. And I was taking power from Baba. So, what I'm just saying that whatever different ways, whether it's relationship, why those days I mentioned, even today I would say, like before we said God is up there, right? God knows, God will give. But when God came now in Brahma Baba, and we have personal relationship with God, now Baba knows everything. And Baba used to expect we will go and tell Baba everything. Not only that, but it's like we have to create relationship, no? And that's where the communication began. Like Baba said, children should write letter to Baba. So in those days, Tuesday and Friday, we must write what is happening at center, how many came. It's like we communicated properly, not only through thoughts, but in action also. And then, as I had mentioned a few times, it was my birthday, first birthday. And then I said, what can I do? What to send to Brahma Baba? So I bought 2 pounds of cashews, big size cashews. Those days cashews are very expensive. I sent it to Baba, it's for my birthday. So Baba got half of that fried, put some salt and they make it nice. And send it back to me saying, you send Shudras, I have sent Brahmin to you. So it's like, how do we communicate? Some of us were able to do that, and some still said, the whole old concept, God knows, He's up there. It's like, but He's here now, right? So relationship
even if we are connected with Shiv Baba, but then we have Bap Dada here too. Many, many things. So I always said relationship, obedience, faithful, all that in relationship, right? And then communication, right? And then I think that remembrance is always from your heart. If you love someone, you will remember. You don't have to really make a lot of effort. Naturally, remembrance come. I give you example within Brahmin family. There are some souls. They are very, kind of ideal for us to inspire us. Yesterday, Sister Gayatri came in my room. As soon as she came, she brought a beautiful, beautiful bouquet or plant or whatever it is. And I remember she always says that uncle used to love this flower. So for his memorial day, she always brings that. So if that soul comes in mind, because it's an ideal, it's a good example. So remembrance really, you have to see, there are some people you can keep remembering situations, but sometimes thoughts come about souls who are very good in yagya or they left lot of good example. And that you do it because you feel elevated, you feel inspired, and kind of strength comes in us, right? So I'm just giving example of remembrance. Well, I think I've been invited. Maybe tomorrow we can continue the chit chat. I know you have a big family in front of you. There's a whole continuation for Avekti Parivar, and so I'll let you enjoy and send you lots of greetings to everyone. I'm sure it should smell honey in Peace Village, Madhuban, and the forest of honey is in Peace Well, Village. it's smelling maple syrup. That's good. Honey is in Madhuban. But you brought it. We thought you didn't go to Madhuban, you will come and feed us pancake and maple syrup. Your flowers are beautiful today too. I'm sure you brought some toli from Madhuban for everyone, right? Yeah, where is Toli? Yes, I don't leave without my toli. I was thinking that sometimes This morning we had little celebration of 25th year of Peace Village, and generally Madhuban retreat I bring Karachi halwa from Madhuban for everyone. It's very heavy, but still we bring. But then with that goes coconut, and with coconut they eat dates. You can't eat coconut without any sweet. So, but there is laddu, right? Oh, क्या रोल है? Cashew rolls. Cashews, they make rolls. In between, they put pistachio. So they call it cashew pistachio rolls. So that's the toli, which is from Madhuban. Someone was asking Bhumi how many suitcases of toli she brought. I So did ask her. I asked her that. I said one, and she said no, 4 or 5. Because we bring for everyone and those who never go, never get far. And that brother is so kind. I say, I want 300 only. Oh, I make 500 because you have many, many Baba's children. And then he sends 800. So we gave to everyone different centers and right. So this is the toli for tonight? Yeah, okay. And you see, that's what you said, Mohini Didi, that things happen in front of your eyes. So you were remembering your cashews that you sent to Baba. 60 years later, the cashews are still coming back to you from Madhuban. Power of your thoughts. That's true, because I was telling Bhumi that 800 toli must have, how many cashews they must have used. But then also, these days in India, I think because of Kashmir or something, they have a lot of nuts and kind of reasonable and good quality, even from, if you take it from USA, comparatively India's cashews are very, very good.
So then they have these, like you buy oil, big cans of 16 pounds or whatever. So they sell nuts like that. So we just call, we know some shops, they just send directly to Madhuban. We don't have to carry. Yes, you're reminded of, look at the cashews which come back. You have good karma with cashews. It's very lovely. I have good karmas with Baba, not with Okay. cashews. And Baba has good Cashews, karma with cashews cashews. automatically appear. Thank you, Mohini Didi. Okay, thank you, Eric Bhai. Thank you. Shanti. Om Shanti. Om Shanti.